Furtum certe punit lex tua, Domine, et lex scripta in cordibus hominum, quam ne ipsa quidem delet iniquitas. Quis enim fur aequo animo furum patitur, nec copiosus ad actum inopia? Et ego furtum facere voluī, et feci nulla compulsus aegistate, nisi penuria et fastidio iustitiae et saginā iniquitatis. Nam id furātus sum, quod mihi abundabat, et multa melius, nec eā rē volēbam fruī, quam furtō appetēbam, sed ipsō furtō et peccātō. Arbor erat pyrus in vīcīniā nostrae vīneae, pōmīs anusta, nec fōrma nec sapōre inlecebrōsīs. Ad hanc excruciendam atque asportandam nequīssimē adulēscentulī perrēximus nocte in tempestā, quōsque lūdum dē pestilentia mōre in āreīs prōdūxerāmus, et abstulimus inde onera ingentia, nōn ad nostrās epulās, sed vel prōiecenda porcīs. Etiam aliquid inde comedimus, dum tamen fieret ā nōbīs quod eō libēret, quō nōn licēret. Ecce cor meum, deus, ecce cor meum, quod miserātus est in īmō abyssī. Dicat tibi nunc, ecce cor meum, quid ibi quaerēbat, ut essem grātiīs malus, et malitiae meae causa nūlla esset nisi malitia. Foeda erat, et amāvī eam, amāvī perīre, amāvī dēfectum meum, nōn illud ad quod dēficiēbam, sed dēfectum meum ipsum amāvī. Turpis anima, et dissiliēns ā firmāmentō tuō in exterminium. Nōn dēdicūre aliquid, sed dēdicus appetēns. Quem frūctum habuī misera aliquandō in hīs? Cui nunc recolēns erubēscō? Maximē in illō furtō, in quō ipsum furtum amāvī, nihil aliud, cum et ipsum esset nihil, et eō ipsō ego miserior. Et tamen sōlus id nōn fēcissem. Sīc recordor animum tunc meum, sōlus omnīnō id nōn fēcissem. Ergō amāvī ibi etiam cōnsortium eōrum cum quibus id fēcī. Nōn ergō nihil aliud quam furtum amāvī. Immō vērō nihil aliud, quia et illud nihil est. Quid est rē vēra? Quis est quī doceat meī, nisi quī inlūminat cor meum et discernit umbrās eius? Quid est, quod mihi venit in mentem quaerere et discutere, cōnsīderāre? Quia sī tunc amārem pōma illa, cuive fūrtus sum, et eius fruī cuperem, possum etiam sōlus, sī satius esset, committere illam iniquitātem, quā pervenīre ad voluntātem meam. Nec cum fricatione conichorum animorum accenderem pruvisium cupiditatis meae. Sed quoniam in illis pomis voluptas mihi non erat, ea erat in ipso facinore, quam faciebat consortium simul pegantium.